तो hingga dol rok taisa haino hemala jasab ka norok bai ano katal video asa noro jotono kaham kurung tong bai na hingkai jara tabo ani video no nai tongnai rok subscribe khaya konge subscribe khaya de bell icon ka sing di comment ki khana tapuk di to dol rok hingga dorok ni dol rok no ani o video rok no share khadi jesuk mansak hingkai ani o video no norok skip ta khadi puilan sing pai thak jora nai ki chale norok bujine haisi ki chale bujine kubuni video nai norok je interest mano ani o video interest man ya hinpono norok ni in future ni bagole ki chale ang norok no sanani bagai ang tongo haisi dol rok no jara pori tongnai jara pori oi tabu wasu oi tongnai mo hain borok ni bagai lang chale saran mo songo je norok ani video nai kanga ki chale norok bos kango agna ni bagai jora manai haisi ngai dol rok kong bisi saya norok video ani title de thumbnail no norok seman thangana je ang ni sapno ti kok sanani nai tong sini government of Tripura ni je minister jung tamo party mo ang sanan thangya ang hingkai party odi ang sanan thangya but bo ekjon government of Tripura ni minister amo sang sanan thang bo government of Tripura ni minister tong tu nai nai di dol ro asu ki samung khai ka je hordi boro thangoi hordi boro thangoi kaisa asuk chugya borok chugya burui bo asuk chugya burui chuk borok asuk chugya bini nok kuroi bini nok ho kuroi bo bono thangoi hordi boro thangoi nok tangoi rioi kaisa minister rotoi bo itcha ka bo tanya tongoi mano phiaba bo bini logo tongnai borok eba bo boino hajira re bono khai ma tomo tangre mo phiaba nai dibo practically bo niji thangoi niji khut thangoi se bo tangoi ro chung boro mahe borok no busuk bolai baya eba chung mahe borok no tebo sikang manani nangmani haisi dol rok ang tabuk kebo ano tabuk bini supporter hinai mano ang government of Tripura ni joto minister joto emlang joto non chajago ang kemno kaham yang saya but jeta practically jeno mane abo kisamisa sawi tong asukse je ko je kaham mo rono sawo hamya tam yang kemno bo hamya abo tang ko no saya haisi dol rok norok no kana aso hordi boro tango bi chuga boro no subaka no hok tang le kamo belai no pai phole ya hambe ani channel trop theke to dol rok norok baksa boro rok to ami hinai soi mosok wa to pun rok kono hinai mano among khachini sini bongso sini kungthai bara rok ni kaisa porompora hincinai sini kungthai bara rok ni kaisa thui kuri de thui mo thui habjak amoto tamni bagai kai bono kudinani bono hinani bobai bono naisele lagani bono sejanani jesa pono samung kadi jesa boro pono samung kadi jesa ni boro pono samung kadi tin borok ni pono samung kadi jesa borok samung kadi tin borok no manai nung kadi bo kadi je kono party rok tong di je kono party teti party o tong pono samung khai pono norok khai ka mane tin borok no mano aw hangka chung saimon je tini othui thajing sanane mane tini othui kaisa chung tam sanai othui kaisa sini sitra no hinai mano kachak na jotoni na ekoi na phiaba kisa sitra hinai mano bahige sitra hinai mano tini borok ha kisa bono bo hamya sanani bono kaham sanani bono hamya san tabo ang mo video rika ana onek borok no sata ya bong jaknai haisi dol rok ang bini simya te kaisa jodi kaham minister kaisa kaham emla kaisa kaham khaika no ang abo rinai no norok ano request kadi but nor comment khai sadi video sanam 100% sanamnai saya suya tong nakar sadi saya korok sakang nakar sadi dol rok amono norok ya be muta hin lagi wal tawalai lagi kem no ke muta naisla lagi ang kasini no khoting nai nung bayang no mili malayang nai bobai bonon mili malayang nai amo hairong no song ignore khaina nang nai amo hairong no song tam sanai khip na nang nai sokmana nang nai haya ge song buskang wa ngani bago onek time nang nai tei chung gologo sa sroi thangnai
amoni bago chung niji be niji no ekdom milioi tongmani nangnai